Koutou, nau mai, haere mai, hoki mai, ko te rā pare, te rā tuawhā o te wiki, whakatauki, Māori, proverbial sayings, narratives and a figure of speech. Whānau, here we go, whakarongo, titiro, kōrero mai. Ehara. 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 Ehara taku toa. Ehara taku toa. Ka pai. Ehara taku toa. Kōrero mai. Tātou, ehara taku toa. Ehara taku toa. Ka pai. Ehara taku toa i te toa takitahi. Whakarongo, Ehara taku toa i te toa takitahi. Kōrua, kōrero mai. Ehara taku toa i te toa takitahi. Ka pai, he momo fluke. He aha te kupu Māori for fluke? Nā, tino pai kōrua, topi, cheeky te umu. Koutou, ehara taku toa i te hoa, i te toa takitahi. Aroha mai, they'll teach me. Ehara taku toa i te toa takitahi, Ehara taku toa i te toa takitahi. Ka pai, anō tātou? Ehara taku toa i te toa takitahi. Ka pai, and it's a little bit relative to what's happening here, whānau, we're all working together. Ehara taku toa i te toa takitahi. Engari, he toa takitini. Engari, he toa takitini. Engari, he toa takitini. Ka whai. Ta koutou, engari, engari, he toa takitini. Ka pai, whānau. This victory wasn't as a consequence of only one person or, vic- or, or my own doing, it was a consequence of everyone supporting Ehara taku toa i te toa takitahi, engari he toa takitini. And us all working together here tonight and collaborating together and you guys out there, we're, we're going to achieve this all together. So whānau, let's uh, put some actions to it just to help us remember it. It's a bit of a limerick when you're saying it, it sounds like this. Ehara taku toa i te toa takitahi, engari he toa takitini. But let's, let's see what it looks like. Ehara. Ehara, ne? Ehara taku toa. Ehara taku toa. I te toa takitahi. I te toa takitahi. Engari, engari, he toa takitini. Ka pai, tātou, we'll go again with the whānau, ehara taku toa, ehara taku toa, i te toa takitahi, engari, He toa taki tini. Ka pai, ka pai whānau, let's put it to the test. Mikaere, kōrero mai. Ah. Ehara taku toa i te toa taki tahi, engari he Toa, taki, tini. Yeah, mauri ora, mauri ora, me he te. Ka pai. Justin. Here we go, whānau. Ehara taku toa. Ehara taku toa. Ka pai. Toa Takitahi. Ka pai. Engari. Ka pai. He. Tora, he tora, takitini. Hey, mauri ora, ka pai, paki a whānau, ka pai koutou. Ehara taku toa i te toa takitahi, engari he toa takitini. with everyone working here tonight and with you at home, we achieved it. Tihei! Mauri ora! Ka whai, Nori Paras. See you tomorrow. Ka waiata ki naki.